Sithanda ukubingelelana zihlobo, sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Lithuba elihle njalo lapho siyaqala khona ukutaditsha isifundo esithile. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa abangani bami labo baziveze balibingelele njalo. Salibonani balaleli lababukeli. Siyabonga uThixo ukungena esifundweni njalo okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sisamukelana kusifundo salamhlanje okhulumayo nguRuben Ngweni. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu, okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Siza kuba lomthandazo singakangeni kusifundo sanamhlanje, kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinika lona ukubana sifunde elizwini lakho. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Oyingcwele ukubana sincedise nxa siza kuthinta amaqiniso akusona lesi sikhathi, usiphathise lalapho kudinga senze izinqumo, sicela usincedise. Busisa abalaleli, busisa ababukeli, usibusise sonke. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga zihlobo. Sihlangana njalo ku lesson ngu-11 lapho sikhangele impikiswano elokhu iqhubeka njalo impikiswano ezayo zihlobo ezithandekayo. Siphakathi kwempikiswano enkulu. Kulona leli khotha sifithizela indaba yempikiswano enkulu. Kulona leli viki sizakhuthazana ukuthi sibale njalo ibhuku lethu uGreat Controversy, impikiswano enkulu, uchapter ngu-35 lo 36 yikho okulesifundo sethu. Sizacela Mandlo usibalele indinyana yokwaziwa ngikhanda. UJohane ngu-17 ivesi lingelika 17. Bangcwelise ngalo iqiniso, ilizwi lakho liliqiniso. Maduzane mfundisi Dube, kukhona okuzayo okuzakwenzakala. Sesike sakuzwa lokhu indaba ye Mark of the Beast, uphawu lwesilo, angithi vele. So indaba leyi ilenkulumo eziningi, ilengcazelo eziningi. Abanye babathini, bathi Mark of the Beast kuyini kanti? Ya, ngenxa yesitha sikaNkulunkulu uSathane, abantu sebafakwa incazelo ezingabambekiyo eziphusa zingani ziyabambeka. Abanye bathi bona lolu luphawu oluyinombolo ebonakalayo nxa uphethe okuthengiswayo lokhuyana usiyatshaya ethilini okuyimizila khona lokhuyana, bathi ungakuhlanganisa kuyakhupha inamba yakhona eseBhayibhilini. Abanye bathi bona kuyafakwa phakathi kwemthambo yabantu nje ukuthi nxa umuntu engafika esandleni sakhe umtshini umkhangele kuyahle uphuma udo sekhonaphana. Kanti-ke kukhulunywa ngenkolo la, kukhulunywa ngokukhonza langokulalela. Siza kuthola esifundweni ukuthi uNkulunkulu utshoni ngophawu lwesilo. Yes, ingwenya kunengi abantu abalokho bekuletha. Kulamanye ama-medical chips esiwenziwayo ayahlasikana nti alethe i-medical history yakho okusisizayo. Abantu bayakwesaba. Ngiyakhumbula Mandlo sike sathi sikumkhuhlane lo we-COVID-19, abantu besesaba. Omunye wakwathi kimi kanti yindaba even ongama-thermometer lokhu bebekufaka lapho esiphaqeni lapho ba-check-a kumbe kulophawu khonapho. Abantu baletha into eziningi, lama-vaccine la abantu bathi yikho yini Ngwenya lo? Akusikho. Oluba sikhuluma ngophawu lwesilo babukeli abalaleli, asikhulumi yebo kambe u-666 sizahlangana laye ngoba uyinombolo yesibalo sesilo, kodwa yena u-666 akusilo uphawu lwesilo. Uphawu lwesilo lumayelana lokukhonza. Kukhonzwa bani, kukhonzwa nini, kukhonza njani? Konke lokhu Mandlo singakuthola elizwini likaNkulunkulu. I-memory text yethu esiyibalileyo ithini? Ungasichazela kuhambelana lesihloko sethu? Sinanzelela ukuthi balaleli lababukeli, ilizwi likaNkulunkulu yilo kuphela elizakuba isivikelo sethu. Ungananzelela phakathi kwempikiswano leyenkulu, abanengi bazakuqoqelwa ehlangothini lukaSathane ngesizathu sokuthi kabafundanga ukuthi iqiniso limi ngani. Iqiniso singakubalazi liyasikhulula. Okay. Uthi bahlambulule ngeqiniso. Ilizwi lakho liyini? Liliqiniso. Siyalikhuthaza babukeli labalaleli. Akeni sivuleni iBhayibhili, siphenye, sizwisise. Sizathola ingcazelo ukuthi kanti vele uphawu lwesilo kuyini kahle kahle. Kuleli viki. Esingakho yindaba yokukhonza, useke wakutsho umfundisi, yindaba yenkolo, inkolo eqondileyo lengaqondanga, ukukhonzwa kukaNkulunkulu lokukhonzwa kukaSathane. Indaba isekukhonzeni. Ake nisikhonzeni kuhle. Ubuthini mfundisi wami? Ngithi nteka ukuthi umlobi lapha uthi impikiswano le impikiswano esiyikhangeleleyo ukuthi iyafika emaphethelweni. Kunjani? Yayikhona izolo, iyaqhubeka, kodwa ingani sisengozini yokuza ngamandla ukugubuzela abantu. Indaba esegudwini kakhulu la yikuthi kulomthetho kaNkulunkulu ohlanganisela lokugcinwa kweSabatha. Kunjalo. Lokukhonza okungagcini iSabatha, okugcinwa usuku olufakwe ngumuntu. So khonokho yikho okutshengisa ukuthi ngubani olandelwayo. Ngoba lokho kusungulwe ngumuntu ngumthetho obambane lokubusa kwelizwe, kodwa umthetho kaNkulunkulu kwelitshumi kulomthetho otshengisa ukuthi ngubani owadalayo, ngubani omele akhonzwe. Yikho uNkulunkulu azafuna ukusiveza siyaphetha isifundo ukuthi uNkulunkulu lokhu eme kutheni kumele akhonzwe adunyiswe. Kakhulu ngikhumbuza uEzekiel ngo-20 verse ngo-12 lo-20 uyakuchaza ukuthi iSabatha luluphawu lwakhe. Hallelujah. Ngoba liyaveza ukuthi nguyo njani, nguyomele akhonzwe, nguyo adalayo njalo. So indaba ekusambulo mandlo ayisondaba yemfanekiso nje yezilo, yama-images okwethusayo nje kuphela ukuhlasimisa umzimba. Hayi, kulamaqiniso aqakathekileyo. Sike sathi kuzifundo ezidluleyo sachaza ukuthi ngesiprofethi vele kuyabe kusitshona amanzi ameleni, impondo zimeleni, izilo zimeleni. Sikuchazile konke khona lokho. Ngizacela usibambele usambulo ngu-14 ivesi ngu-9 lo sambulo ngu-4 ivesi ngu-11. Sambulo ngu-14 ivesi linge lika-7. Ngelizwi elikhulu yathi, Mesabeni uNkulunkulu limdumise, ngoba isikhathi sokwahlulela kwakhe sesifikile. Mkhonzeni yena owadala amazulu lomhlaba lolwandle kanye lemithombo yamanzi. Verse 9. Yes. Ingilosi yesithathu yazilandela yathi ngelizwi elikhulu, nxa umuntu angakhonza isilo lesifanekiso saso abekwe uphawu lwaso ebuzini loba esandleni. 4 verse 11. Right. Khona lamavesi kuyini esikutholayo okuphuma kucace mayelana ngokuhle lobubi? Ungaba luvesi ngu-11 bese siletha esikutholayo. Ufanele Nkosi yethu loNkulunkulu wethu ukwamukela udumo lenhlonipho kanye lamandla, ngoba wena wadala izinto zonke, njalo zadalwa ngentando yakho, njalo zilabo ubukhona bazo. Sizwane la, okumele akhonzwe ngubani esikuzwe? Ungakhangela usambulo lapha, usilethela ukubana impikiswano leyi izafika ekucineni, kodwa ke ithutshiswa yikuthi kukhonzwa bani, ngaphi, ngasikhathi bani. Kunjalo. Ngoba laphana ingilosi yakuqala ithi mesabeni yena owadala izulu lomhlaba. So omele akhonzwe ngumdali ongadalanga izinto nje, kodwa izulu lomhlaba lokuphakathi kwemhlabeni. Abe senika isixwayiso ukuthi ozakhonza isilo uyabe engasakhonzi owadala izulu lomhlaba. So indaba ekhulunywa lapha indaba yokukhonza owadalayo, kungakhonzwa ongazange adalwe. Right. Siphila esikhathini kukhonza into eziningi. Esikukhonza okuningi kuyini lapha Ngwenya? Okunye kuyizinto kulomdali lokwadalwayo. Ingozi ekhona njengoba etshilo uDube la ukuthi abantu abaningi sigijimisana lezidalwa usikhonza. Kunengi esesikudalile ongangokuthi so esesikukhonza. I-TV abantu sebeyikhonza. Abantu bangalahlekelwa kuye enkonzweni ngoba kule program ethile ayithandayo ku TV, axeganisa ngiye enkonzweni ngiye ku TV, azithole sesendlini. Abanye sikhonza izimuli zethu, sikhonza abantwana bethu, kunengi esesikukhonza. Kulezithombe ezikhonzwayo, even abantu abahamba sibili baye kukhonzeni baqale bakhothame ngaphansi kwezithombe. Kodwa uNkulunkulu kathi yena uthini? uNkulunkulu uthi yena unguNkulunkulu ole jealous, olomona, uthi akumelanga ukuthi sibe labanye oNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngezindlela uNkulunkulu unguNkulunkulu olothando, uyasitshela, uphumela obala akhangelele ukuthi sikwenze ekukhonzeni. Right. So lapho siyakhona indaba ngeyokukhonza. Nxa uxegisa khathesi usehlule ukukhonza uNkulunkulu owadalayo, lapho siyakhona kuyakuba nzima mandlo. Siyabonga. Nginanzelela ukuthi isabatha leli yikho uSathane elizonda kangaka ngoba yena uzonda umnikazi walo. Ukuthi nxa siligcine kahle samnanzelela konke lokho kunye kasingeke sikukhonze ngoba kakufanelanga. Nxa bengingabuza into kade singayithatha sithathe isibonelo esisiphiwe ngubaba uNgwenya laphana ukuthi i-TV. I-TV ifanele yini? Ngiyangizwa omunye sithi uyabubukele abantu bangikhona aba-actayo belele ezindlini zabo. Uqede lapho imisebenzi yakho simile. Kodwa sithola ukuthi ofaneleyo nguNkulunkulu owadalayo. He is worthy. Hey, ake sinanzelele abakhonzayo okuqotho kusambulo ngu-14 lapha. Khangela uvesi ngu-12 mandlo lo vesi ngu-17. Ona lamavesi omabili sike sakhangele ukuthi kuvezwa ngandlela bani Dube ukukhonza uNkulunkulu weqiniso. Kuvezwa umuntu esimbona ukuthi ukhonza uNkulunkulu weqiniso simbona esenzani. 14 verse 12. Yes. Lokho kufuna ukuqinisela lokubekezela kwabangcwele abagcina imilayo kaNkulunkulu baqhubeke bethembekile kuJesu. 17. 12 verse 17. 12 verse 17. Yes, 12 17. Sorry. Ngakho umgobho wamthukuthelela owesifazana wasusuka usiyakulwa impi lenzalo yonke yowesifazana labo abagcina imilayo kaNkulunkulu babambelele lakubufakazi bukaJesu. Umgobho wema ekhunjini lolwandle. Right. Amavesi lawa babukeli labalaleli lathi esila asibuyisele kwazini ukuthi izolo sike sakhuluma ukuthi umgobho nguSathane. Right. So lapha ukuthi uSathane wazondwa thula owesifazana libandla. Ibandla inzalo yesifazana ngabantu abaphendukileyo sithi ngamaKristu namhlanje. Singabantwana bebandla la izolo. So ukuthi uSathane wehluleka ukuthi aligqibele ibandla leli ngesikhathi sayizolo, alibulala alibhidlize. Wasethi ngcono ngiye kulwa labasele belalela belandela ukukholwa kukaJesu begcina imiyalo kaThixo. Emthethweni esikhuluma ngawo lana othiwa umyalo kulapho kulesabatha khona. So abantu laba baziwa ngokuthi basele bephethe umthetho kaNkulunkulu kuhlanganisela lokugcinwa kwesabatha eliselizondwa ngabantu abaningi emhlabeni. Umuntu ophawula lapho khonza uNkulunkulu ngosele ehamba ngendlela kaNkulunkulu. Kuthiwa kuze kuthiwa labalobufakazi bukaJesu. uJesu esikhuluma ngaye waligcina isabatha. Wazi wathi uma lingithanda nani gcinani imiyalo yami. So abantu abazakuya ezulwini loKristu abazanqoba kulimpikiswano ngabazasala begcina umthetho kaNkulunkulu kuhlanganisela nesabatha besenza intando kaNkulunkulu bethokozela uJesu Kristu onguye osungule uhambo lwesiKristu. Nansi indaba. Indaba le yokukhonza maforo ithatha ukuzimisela. Ungananzelela ukuzimisela lokhu yikho kuzasenza lanxa izinto zingakhanya ngendlela esingafuni ngayo sizayala siqinisele. Umhlabelele bese sithi akukho okunye okuthabisa inkosi uma ingelalelwe. uNkulunkulu ufuna ukuthi simlalele, ukuthi siyamkhonza kuveza ngendlela esiziphatha ngayo, esikwenzayo siyayigcina yini imithetho. Ungananzelela ngapha uSathane ubenyathezela umthetho kaNkulunkulu angawufaki endaweni yawo. Umthetho kaNkulunkulu singawufaka endaweni yawo kuba lenguquko egenuine. Siyabonga Mandlo. Indaba le sabatha isondaba elula ebantwini abanengi. Oyisike sakuthinta ukuthi hayi umthetho lo awubethelwanga. Impikiswano le ekugcineni kwayo impikiswano le yindaba yokukhonza usuku luphi, ukulalela uNkulunkulu kumbe ukungalaleli uNkulunkulu. Ungakhangela lapha Ngwenya kulo Great Controversy upage ngu-605 lapha kule comment emnandi lapha ungasabela yona. No, sizananzelela ke khona phana ukuthi olobayo uyafithizela ukubana ukugcina isabatha kuyikulalela umlimi lokho akutshoyo. Na ukuyekethisa ekugcineni isabatha kuyikulalela lokho kumbe kungokuphambene lalokho uThixo akutshileyo. Kungani kunjalo? Ngenxa yokuthi indaba yokukhonza le indala. Edeni uCain mani uAbel wakufela. Ukulandela iqiniso. Ngoba umhlatshelo wakhe usamukele landela umlimi. Lamhlanje ke izolo siza kuthinta phambili bakhona abakufelayo kulandela umlimi. Isifundo samhlanje sikhulume futhi ukuthi kusasa. Ezayo bakhona abaseza kufela khona lokho, kungenxa yokubana ukulandela umthetho kaNkulunkulu kuveza ukubana umuntu lo ngaphakathi umzwisisile amkhonzayo, njalo ukhangelele ukubana alandele okutshiwo ngumdali, ngoba umdali enguye omele ukuthi akhonzwe. Kakhulu siyabonga. Ngithemba siyakunanzelela ukubana indaba le ekuphetheni, ngoba isukele e-Eden, silokho siqhubeka ngayo, ekuphetheni yikho kuzaba yiyo indaba lapho okulempikiswano enkulu ukuthi ukhonza bani, ngosuku luphi, uyamlalela yini. Ungengeza lapho, mnani? Ye, ngingeza ngibala lapha, kodwa uthane umcabango wami ufika nxa kade ekhuluma ukuthi ukulalela umuntu kuphambana loNkulunkulu, ngoba izolo abantu balalele abathungameli abanye, uMoses ehambe entabeni isikhathi eside, bathi, "Hayi wena, sitshintshele, usenzele umlimo obonakalayo, kumbe ithole labumbakala." Yalani impikiswano yayilokhu iqhubeka ngapha. USathane wayefuna ukuveza ukuthi hayi, lo mlimo laye lanxa esethethe isikhathi loMoses, singasala sikhonza ngenye indlela. Kwenza ukuthi uIsrayeli abaningi bafe ngokukhonza okusungulwe ngumuntu. So oloba uthena isabatha eleyinkohliso elilusuku lwakuqala lweviki laqaliswa ngumuntu uConstantine, kalikho eBhayibhilini kusukela kuGenesis. So uNkulunkulu, abantu abakhe abazamlalela bazabuyela eBhayibhilini, benze intando kaNkulunkulu. Yikho egcine ngokuthi laba bantu balokukholwa kukaJesu. Yikuphi kuthi ukukholwa kaJesu? Kulokwethemba uNkulunkulu okujulileyo. Kunjalo. Kuphinde kuqhubeke lanxa ungazwisisi ukuthi ngiyamazi ukhona, ungithe ngikholwe. Uphinde futhi ubususamukela uNkulunkulu ngalokho akutshele khona, uqhubeke ukuthi lanxa ngihlukuluzeka njengoJobe, ngiyamazi uyaphila umsindisi, ngizakunqoba kwelinye ilanga. So balela babukeli, ngiyakhuthaza ukuthi kumpikisano lesikuyo esiKristwini ungaphumeli ezwini likaNkulunkulu. Sizanqoba ekucineni ngoJesu, ngokukholwa kwakhe. Umlimi asisize, sihlobo ezithandekayo. Siqhubeka ngesifundo sona lesi ngoba kukhona ukuhlukumezeka okuzayo okuzaba nzima kakhulu, okubuhlungu. Uyatsho uDaniel ukuthi hayi, nxa inkosi ibingavumanga, labakhethiweyo futhi bebeya njani? Engcosana. Bebeya ukutshelela. Ake sikhangele indaba leyi yophawu lwesilo. Sithola kakhulu kusambulo ngo-13. Singasuki khona lapha, ake sikhangele la uJohane ngo-16 ivesi 2. Uthi yena olobayo lapha, indaba esingayo ngiyokuthi uSathane angehluleka ngenkohliso, ubuya bamba abantu ngamandla. Ya, uSathane ufuna ukukhonzwa. Angabona ukuthi la mangakhi abantu sebawabonile, usembuliwe, uyabuya kubambe ngamandla. Kukanti umbuso kaJehova awubambi umuntu ngamandla. Kusukela sekuqaliseni wabakhulula ukuthi bamkhonze bekhululekile. Ke sikhangele indaba leyi yokuhlukumezeka. Kuyafanana lasendlini, uyazi, ungehluleka ukuthi wenelise ukuthi abantwana bakholwe, kumbe umama akholwe ukuthi ngubaba, uzokubona umuntu kutshintshela ezandleni, sekuthethingwa induku. Ya, kusetshenziswa induku ukuthi umthetho kulandelwe ngenduku, kukanti kumele kusetshenziswe uthando. Yebo, mntwana. Ngifikela umcabango ukuthi nxa usithi uSathane ubamba ngamandla, asike sikhangeleni, babukela balaleli, nxa sikhuluma ngokukhonzwa kwamadlozi, khangelani ukuthi amathwaso abanjwa buhlungu njani ukuze lithwase. Nxa lingafuni ukufika idlozi, uyachawa ngempama, uyachawa ngoswazi. Lize lifike. OkaSathane konke kuyakhahlameza, kodwa kunjalo lokho esiya khona ngale. Amlimi kasize, okaNkulunkulu uyakuncenga ukuthi ngikhonza mntanami, ngoba ekucineni ngizakunika impilo. Kakhulu ungakhangela vele inkolo zonke zamanga ngizokuthwalisa abantu nzima, utshona uxatshwa lilanga, uthwalise nzima, bakusikasike ngamareza, uyazi, uthwale nzima. Asikhangele la indaba yokuhlukumezeka, uJohane ngu-16 verse ngu-2. Verse 2: Bazalixotsha esinagogeni. Ngempela siyeza isikhathi lapho lowo obulala omunye wenu uzakholwa ukuthi wenzele uNkulunkulu into enhle. Ibandla leTestamente Entsha, Ngwenya, like langena ekuhlukumezweni asabela. Sike sikhangele emuva, sinanzelela lathi siyaphambili ukuthi kungabe kuyikuyini esikukhangeleleyo. NguJesu lo ekhuluma. Ungasivulela lo Mateyu ngu-10 verse ngu-22 ekhuluma lapha. Sizananzelela ukuthi ibandla le-New Testament like langena ekuhlukuluzweni kakhulu. Ngathi ungakhumbula. Ngo-AD 34 kwahle kwaqalisa aloba kukhandwa uStephen ngamandla ngamatshe, ngoba ekhandelwani ukuthi wakuveza kubala ukuthi amaJuda babethele uKristu obe indodana kaNkuluNkulu, bathi is blaspheming, uyahlambalaza. Now bazingelwa, ungakhangela even abafundi abadlule phakathi kwakho, oPeter becina besiyabethelwa esiphambanweni khona kwakuyikuhlukumezeka. Kwase kusiya kwesikhathi phambili kukhona ibandla lapho okudingakele isystem esiza kuthinta kabanzi ngathi singena phambili, isystem yokukhonza elethe okunye okuphambeneyo esizakuthinta ukuthi inkohliso engamanga elihlangane leqiniso. Ababekhanya becubungula bethi ha lokhu ayisikho, behlukunyezwa. Izindlela uSathane ufuna siphume eqinisweni, singaphuma eqinisweni uyabe kwazi sesehlangothini lwakhe, sesiyakulahlwa. Yes, ungasibalela ubusukhuluma lapho, Mandlo. Mateyu ngu-10, ivesi linge lika-22. Yebo. Bonke abantu bazalizonda ngenxa yami, kodwa lo omayo aqine kuze kube sekupheleni uzasindiswa. Right, yebo. Mina lapha nginanzelela ukuthi umlimu ulomusa, balaleli lababukeli, ukuthi izinto zingekanzakali uhle asambulele. Yikho kuthiwa ukuncweba indlebe ngowakho. Lanxa sokusenzakala kasisaphaphakatheki, sesiphila ngesibindi. Ukuthi lanxa lezi zinto sezisehlela, sinanzelela ukuthi imbali vele iyaziphinda. Ungakhangela indaba kaCain laphana ebulala uAbela. Lathi khona lokho kuyizinto esizikhangeleyo okumele zingasethusi lanxa sezifika. Kuphela umnyama lokukhanya ayakuhlangani. Akuhlangani. So nxa sokuthe kwasondela kwasifikela sayehlelwa izilingo, kasingesabini, kasithembeni uNkulunkulu ukuthi uzasichaphisa. Right, yebo mfundisi wami. Siyabonga. Nxa sikhangele uhlukumezeka okuzayo, ngoba impikiswa le iyaqhubeka. Kathesi nxa sikhangele nje amaKrestu silapha labalaleli lababukeli, lapho khona kulokuhlukumezeka othile olakho, singakhothi ivesi thena ozathi ekwenza uyenza ngani, uNkulunkulu kodwa ekuhlukumeza ngenxa yokuthi uyabe qhutshwa ngumoya wesilo owokuncindezela. Nxa ungaya kuTimothy wesibili ngu-3 verse ngelika-2, uthi yebo, wonke ofisa ukwenza ukulunga kukaKristu uza kuhlukunyezwa. So umuntu ungavele uphenduke usungena empini loSathane. Usukumele uzonde ngabafowenu kungani usutshiya amadlozi, uzonde even lo mzimba wakuphikisa lawo kungani usuyekela utshwala, uzonde nabangane. Kodwa uNkulunkulu uthi le yimpikiswano okumele sime lezwini likaNkulunkulu, ngoba ekucineni abazaba lophawu lwesilo yikuvumela inkohliso lemfundiso yomhlaba, sichiya uNkulunkulu lemfundiso yomthetho wakhe. Siphange sifike lapha, Ngwenya. Indaba le yokuhlukunyezwa siyezwa lapha, Mandla, ukuthi izasitshaya lapho vele othembele khona, esiwathi ngama-economic sanctions, ezomnotho. Ungabala kuhle lapha kuSambulo ngo-13, uthi yena lo uvesi ngu-15 no-17, lo ongamukelanga akayikuthenga lokwenze njani? Athengise. Lokuthengisa. Kanti khona emadolobheni mbani ophila engathengi lokuthengisa? Ugetsi uyathenga, amanzi uyathenga, la uyathengisa, ukudla uyathenga. Singavala ukuthi awusathengi lokuthengisa, kuyaphileka yini lapha? Ngelihlo lomuntu akuphileki, ngoba kufana lokuthi umuntu atshiye umsebenzi, uyathi nxa ngasaholi ngizabulawa yindlala lemuli yami, ngenxa yokuthi sizethembe kakhulu. Ngibone ngani nxa ngihola umholo wami yiwo onjani ongithungamela. Kodwa ungabuyela ikakhulu nto seZimbabwe, ngabuyela 2007 2008, kakho obehola okwasizwa umholo. Sifunde ukwethemba uJehova. So lanxa kuzaba nzima, kodwa uNkulunkulu kavumela ulutho kungela way of escape. I-escape kuma indlela yokuphepha ukuthi sithembele kuye, ngoba imali, ukuhola kumbe ukuthenga, ukuthengisa ayisikho kuza kusigcina siphila. Sizagcina, yikho kuthiwa nakho ukubekezela kwabangcwele abagcina umthetho kaNkulunkulu belokukholwa kukaJesu. All right. Like nxa kungakhanya kungasaphileki, kodwa lo Jesu kuzaqhumeka. NgoJesu kuzaqhumeka. Lobo kuphela abalobudlelwane loJesu. Yibo abazakuqhubeka bephila, anti kwesikutshoyo. Ya mandlo, kuyini kanti esikwenzayo khathesi khona la? Le indaba leyi yama economic sanctions, nxa kuyabe sokunzima, usathane uyayisebenza njengethulu, indlela yokubamba amandla ukuthi lingikhonza ngithi phela. So nxa singamthembanga sisengozini. Umbuzo engilawo kuwe lapha, mandlo, yikuthi khathesi abantu abatsha, abadala, kanti indaba siyekethisa umthetho kaNkulunkulu? There is a lot of compromise ya emthethweni wonke, lokugoqela lo wesabatha. Kuyini abantu abakwenzayo? Siyabonga. Nginanzelela ukuthi, balaleli lababukeli, kunengi okunye sikwenza, okunye sesize sakujayela kwangani yinto enhle. Uyabona, njengakhathesi kule mcimbi le bakhona nxa sesiqeqetshile lapha, sesisiya ku-graduation, ifakwe ngelanga uNkulunkulu athe ngelakhe lokukhonzwa. Umuntu uyakufaka esikalini abone kungcono ukuthi ayegraduate ngelanga lokukhonza. Sisehla ngitsho lokufunda, uNkulunkulu unguNkulunkulu wolwazi. Sichiya umthombo wolwazi, sisithi thina ngeke ngikhuthe izifundo ngoba umhloliso uyeza. Kodwa singafunda ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu wento zonke, sizanika indawo yakhe ukuthi nxa kuxabana lelanga lakhe, okwethu kakudede. Kumele sifunde ukugobela intando kaNkulunkulu. Mina ngibona uNkulunkulu elomusa, amalanga engu-7, elilodwa kuphela, elilodwa kuphela. Uthathele futhi. Hayi, kasimenzeleni kahle uMduli. Dube. Ngikhumbula lapho uDube ngangeni, ngikhumbula oShadrach. Kwakuyinto ekhanya ngana incane ukuthi apho ngukukhothama. Kunjani? Kodwa babephula umthetho kaMlimi, but uNkulunkulu wethu ulamandla ukuthi asikhiphe, asoye siguqe thina. Kungangaki siguqe, usekuchila uMandlo laphana, siguqe endaweni eziningi. Okunye sikuthatha ukuthi awumlimi lapha la uyabona ukuthi singabantu. UNkulunkulu uthe singaguqi. Yeyi madoda. Indaba lophawu lesilo leyi iyethusa nxa ikhulunywa, so ukuthi kuza kuba njani. Mina ngifuna ukukhuthaza abalaleli babukela ukuthi ibhuku leli, ngicela silibale, Great Controversy, ibhuku leli. Liyakuchasisela, likunike ukwazi ukuthi hayi, lanxa kunjalo isiphetho sabalalelayo sinjani. Sinjani. Ngoba uSathani ufuna abantu besabe okuzenzakala, bakhohlwe ukukhonza uThixo owanamhla lowakusasa, ukuthi ahambe labo. Indaba leyi izoveza ukuthi lanxa kuzaba lophawu lwesilo, okuyi engathi mina ngumdlalo wokucina wokuehlukanisa abakhonzayo uNkulunkulu abangakhonzi uNkulunkulu, akubeni kathesi thina esingamaKrestu, ongilaleleyo longibonayo, ngizimisele ukulandela uJesu akutshoyo, ngoba ekucineni uphawu ngilunqobo lesilo ngokuhamba loJesu, uphawu lweqiniso. Ngoba indaba yophawu yikulalela uJesu kumbe ungalaleli uJesu Kristu. So nxa sisiya phambili safika ukuthi yingqubo ephikisana loNkulunkulu, abakuNkulunkulu yingqubo ehamba loNkulunkulu. So kuhleke ukuthi umKristu wonke azimisele ukuhamba loNkulunkulu, ukuze uphawu lwesilo lanxa lukhulunywa lungangethusi, ngithi ngoJesu ngiyanqoba. Kakhulu. Ukungezelela khonapho umfundisi athinta khona, ngizwa ngisesaba ukuthi izikhathi eziningi thina kuyabe kungakafakwa lokubandezelwa maforo. Ngizikhethela konke. Usagijima labenyawo. Ku-right konke. Amahhashi Konke kuzihambela kahle. Ukuthi pho nxa sokufakiwe ukuthi lapha uzakufa, kuzaba njani? Ya, heyi, nansi inkuthazo lesixwayiso esivela kuMandlo. Khathesi usehlulwa kanje nabayinyawo, pho amahashi sebezile, zihlobo ezithandekayo, kuyaba njani? Asiqapheleni. Inkuthazo esiyilethayo yikuthi asilungiseleleni khathesi, sime eqinisweni, iqiniso silikhulume linjalo, silandele umthetho kaJehova. Indaba leyi yesilo sike siyikhangele kuSambulo ngu-13, ivesi ngu-1 lo-2. Isilo lesi sisuka nga? Akusibalele lapha namandlo. Ngabuya ngabona isilo siphuma elwandle. Sasilezimpondo ezilitshumi lamakhanda ayisikhombisa. Silemiqhele elitshumi phezu kwezimpondo zaso, njalo ekhanda ngalinye kulebizo elihlambazayo. Isilo engasibonayo sasinjengengwe, kodwa silenyawo ezifana lezebhere, lomlomo unjengowesilwane. Umgobho wanika isilo leso amandla awo lesihlalo sawo sobukhosi kanye lelungelo elikhulu. Ngwenya, siphuma nga isilo lesi, njalo sithola kubani amandla? Isilo lesi. Olobayo uthi siphuma olwandle. Sikufundile kuzifundo ezidlule ukuthi amanzi amaningi amele abantu abaningi. Kungumbuso kumbe isystem yokukhonza ephuma phakathi kwabantu. Abantu abaningi. Abantu abaningi. Yes. Now bese kuthiwa ke amandla sile backing, silamandla avela kuDrago. Sifundile kuSambulo 12 ukuthi uDrago umele uSathane. So ngenza indlela ongemva kwale system, ongemva kwalo mbuso kunguSathane ngokwakhe. So nxa utsho Ngwenya, lapho kwakulabantu abaningi, kwakuse-Europe, angithi? Yes. Phela yikho esasuka khona. Sasuka khona, yes. Alright. Sasaphuma phakathi kwembuso eminye ekhona phakathi kwabantu abaningi. Alright, hayi, kuyezwakala. Siyakuthola njalo embalini indaba eka Constantine etshintsha umbuso wakhe, i-capital city eyiqubula eRome esiyayifaka okuthiwa yi-Constantinople, indaba idolobho leli liseTurkey. Wasechiya ngale eRome kusele kulombishop weRome, nguyikho ahlaba lamandla khona, nguye wayesebusa engale, i-political city ingale. Yikho esithola khona kusenzakala lokho ngo-538. Mfundisi Dube, ungengeza yini laphana? Khonapho tsho khona kulapho okwasungula khona ukuthi indaba zenkolo zihlangane lendaba zombusazwe. Ngoba nxa esuka ngale akade ebambile emhlabeni ebusa ngaphe le-church ebusa, nguye osebambanise ukuthi athungamele. Kulapho kubumbeka khona lesi silo, leyi system, leyi ngqubo yokukhonza esebenzisa ingqondo lengqubo yeluntu behlanganisa lokukhonza uNkulunkulu. Ungakhangela ubupapa buyatshengisa ukuthi bona bulandela uJesu ngebizo, kodwa imithetho kabafuni sabatha, kabafuni ukuthi kungakhonzwa izithombe, bawukhupha umthetho kungakhonzwa izithombe, ngoba kuyakhonzwa Maria, kukhonzwa, ngenxa yokuthi bafuna ukuthi babize igama likaJesu, kodwa ke besenza ngendlela yabo. So kwabumbeka lesi silo-ke ngokuphuma kwaConstantine. Ndiyakwazi vele layo wathi ephenduka nguye wavula ukuthi kuhlanganiswe into yokukhonza ngesonto, abantu beqale baye emdlalweni ekuseni kuma-Olympic Games, emini base besiya ezinkonzweni, beqale benkonzweni ekuseni, emini baye emdlalweni. So wasehlanganisa wathi akungangcono ukuthi kukhonzwa kade kusenziwa ngesabatha kubuye nangesonto, ngoba amalanga wonke ayafanana. Kanti-ke kuNkulunkulu umlimi angakhombela akhulume, kuyazila ukumphikisa ngoba ngumdali. So ngifuna ukukhuthaza kithi balaleli lababukeli yikuthi uNkulunkulu uthi isilo yingqubo yokukhonza, asomuntu esimkhuluma la, yingqubo. Wena uyenelisa ukuphuma engqubeni engayisiyo uye kuJesu, ngoba uJesu ubiza abantu bonke. Nxa ngikuzwa kahle Dubela, uthi siqaphele, silimukisane njalo ukuthi ungabona ezombusazwe zixhumana zihlangana lezokukhonza, sesisengozini. Kakhulukazi. Kuye kwenzakala endulo. Lokhu asomfihlo, zihlobo ezithandekayo, asikuqapheleni, angithi phela akuhlangani abezombusazwe. Yikho uJesu uthi yena nikani uKhesari okabani? OkaKhesari. OkaKhesari, akuhlangani lokho. Mandlo, ungambalela uvesi ngu-6 okaSambulo ngu-13 verse ngu-6, usivezele igama elokho liphuma lapha ukuthi liphi, wengeze ongakutsho lawo. Siyabonga. Verse 6. Savula umlomo waso ukuba sihlambaze uNkulunkulu lokuba sichothoze ibizo lakhe lendawo yakhe yokuhlala kanye lalabo abahlala ezulwini. Sinanzelela ukuthi isilo lesi silokuhlambaza. Ungakhangela indaba yokuhlambaza, nxa siyikhangela ebhukwini likaJohane ngu-10 ivesi lingeka-33 loLukha ngu-5 ivesi lingeka-21, kuphuma izinto ezingu-2 ukuthi nxa umuntu kuthiwa uyahlambaza, khumbula ngaleliyana langa besithi uJesu uyahlambaza, ukuthi uzenza uNkulunkulu kumbe athi ulamandla wokuthethelela izono. Yikho esikuthola kuzimpawu eziveza wona la mandla esilo sona lesi, ukuthi isilo lesi siyatsho ukuthi silamandla okuthethelela izono, futhi siyafanana loNkulunkulu, sihlezi simile endaweni kaNkulunkulu. Yikuhlambaza. Vicar of Christ kutshoni kona lo? Bathi ungummeli kaKristu emhlabeni, okuyikuthi uKristu nxa elokuthethelela izono. Laye lowo ongummeli wakhe ulamandla okuthi athethelele isono. Yes, asiqaphele. IBhayibhili lisithi yikuhlambalaza. Yes, qaphele, izono azivunywe emuntwini. Angithi phela asihambeni siyevuma kuJesu. Jesu. Akula mfundisi esivuma kuye ozasithethelela. Angithi phela sikuqapheleni khona lokho. Ngamanga amanye alethe. Anti sithe sihlambulule ngelizwi lakho. Ilizwi lakho liyini? Liqiniso. Asihambeni ezwini siyekuzwa ukuthi okuyikho kuyikuphi. Yebo. Kutsho ukuthi kungasisiza ukuthi siyasibona inkolo eziningi kuma-TV lapha. Ngiyacabanga sasisanda ukuthola uzibuse ngo-1983 yini lapho ubupapa babuye eZimbabwe, uthe sehle airport eHarare wakhothama wathinta i-ground phansi wathi iZimbabwe yonke isibusisiwe. Uhle ubona ukuthi yikho okukhulunywa lapho ukuthi le ingqubo yenkonzo le elibuthungameli lobu bazazeza uNkulunkulu oyenelisa ukubusisa. Kathi umlimi uthi hayi, nguye umdali, nguye obusisayo. Asiqapheleni-ke ukuba kusystem yenkolo ezenza elamandla okuthethelela lokubusisa lokunika impilo. Hey madoda, ngikhangelela uvesi ngu-5 njalo mandlo ukusambulo ngu-13. Isilo saphiwa umlomo ukuba sikhulume amazwi okuzigqaja lokuhlambalaza kanye lokuthi sisebenzise amandla aso okwezinyanga ezingama-42. Hayi, ake ningincedise ukuyizwisisa indaba le. Inyanga lezi esikhuluma ngazo sizichaza sithini? Isilo lesi silomlomo, siyahlambalaza, ngumuntu phela lo. Yes. Yeah. Sizakhangela ukuthi eBhayibhilini inyanga ilensuku ezingama-30, 30. Now nxa kuthiwa saba lamandla kumbe saphiwa amandla okwenyanga ezingama-42, ungakuhlanganisa kusinika i-1260 days. Kunjalo. Sibuye futhi kusiprofethi lapha, anti isiprofethi, zinsuku zesiprofethi lezi. Ku-Ezekiel ngale ku-1434, so ku-Numbers 1434, Ezekiel 46, siyachazela ukuthi esiprofethini usuku lumele umnyaka. Right, so isilo lesi kumbe lumbuso kumbe isystem leyi yaba lamandla okubusa okweminyaka engaba 1260, 1260 years. Ungakhangela ke singabele kumbali emuva ngale u-emperor kumbe uJustinian wanika amandla akhe okubusa ngo-538, wanika amandla okubusa kupapa waleso sikhathi. Upapa ke wasebesiba lamandla okuthi abuse kwezenkolo langokela kwezombangazwe. Sike sakuthinta ekuqaliseni ukuthi irecipe yona leyo ukuhlanganisa khonokhu ingqibo yona leyo ibangela ukuhlukuluzwa kwamaKrestu labo abazakuma ezwini. Ke sibusikileke okweminyaka yona leyo ebaliselwe yaze yafika ngo-1798. Phakathi kwalesi sikhathi, babukela balaleli, abaKrestu babulewa abaningi, more than 5 million ababulawayo, abanye bephoselwa kuzingonyama ezilanjisiweyo, abantu kusiya kuma-cathedrals bebukela abantwana bakamlimu bedliwa zinyamazana ngenxa yokuthi isilo lesi sasebenzisa udlame ekuthini silethe ukwesaba kulabo ababukele ukwenzela ukuthi basikhonze. Siyabonga kakhulu ngama-dark ages. Ungabala kubhuku lona lelana elithintwe ngumfundisi uGreat Controversy, sithe sikhangele chapter 35 siya ku-36, uyayibeka icaca, abantu bafa kuthiwa ngama-dark ages ngezikhathi zona lezi befela ukholo lwabo. Mandlo. Okunye engikutholayo ukuthi khona lokhu esikufunda lapha nxa kusiza esikhathini esizayo sinanzelela ukuthi abakhonza uNkulunkulu ngomoya langeqiniso belandela imithetho kaNkulunkulu belokukholwa kuJesu yibo abazakubulawa ngesizathu sokuthi kuzathiwa yibo abayenza ukubana izinto zingahambi kahle. So khona lokho kasikuqapheleni, siphile sisazi ukuthi kuzayenzakala ukuthi kuthiwe yini elenza ukuthi izinto zingahambi nxa umhlaba wonke usuthe gwaqa waba yi-village eyi-one, waba ngumuzi owodwa. Mfundisi Dube, kulalo upapa uBenedict the 16th uke wathi ngo-2012 ulamazwi akabelana. Labantu ekhuluma lapha sifuna ukuthi si-identifye isilo lesi. Amazwi akatsho kusivezelayo ukuthi yisilo lesi, silokho siqina ngokufaka umthetho ongayisiwo. Uthini? Kakhulukazi umnyaka yawubetha laphana mafora uthi ngo-2012 6 June ukhuluma lamazwi, uthena ilanga langesonto lilanga likaNkulunkulu, elakamuntu wonke wesilisa lowesifazana, njalo wonke umuntu kumele akhululeke, futhi kumele imuli ikhululeke, ikhululeke lakuNkulunkulu. So ngokuphakamisa ilanga lakuqala leviki, batshela abantu ukuthi yileli khulula abantu, sokungani uNkulunkulu uphakathi kwalo, ungangena kulo lawe usukhululekile. Bathathela ngaphi? Umlimi uthena ngilenza libe ngcwele ngamasabatha ami. Labo sebethi ngaleli langa siyakhulula abantu. So asifundeni ukuthi leli langa lokuqala leviki lasungulwa ngumuntu uConstantine ephenduka 321, nguye wadena kukhonzwe usuku lwakuqala leviki. Kodwa kuhamba futhi kusiya kuEzekiel, kwabonakala abantu bekhonza ilanga befulathele. So indaba enkulu ukuthi asibuyeleni kuNkulunkulu, sikhonze yena. Nxa sikuNkulunkulu usikhombele emthethweni, umthetho ulesabatha phakathi. Siyabonga, siyabonga kakhulu, yebo. Okunye futhi sikunanzelele khona apha, ngizama ukuthi sinanzelele babukeli labalaleli ukuthi isiprofethi asichaye eceleni. Ngike ngathinta ngesikhathi se-Dark Ages lesiyana, exactly ngo-1798 uNapoleon efuna ukuthi abuse e-Europe, wananzelela ukuthi angeke anelise ukubusa upapa elokhu elamandla. Uyathuma u-emperor mani ugeneral yakhe uBerthier, uyafika eVatican, uyathatha upope. Kugcwaliseka futhi Revelation ukuthi lo osa ekuthunjweni la uza kwenjani, uza kuya ekuthunjweni, uyathathwa ke. URevelation 13 sithi lesi silo saba lenxeba elalingabangela ukufa, kodwa inxeba lapholiswa. Yebo kambe upapa wafela eFrance kumnyaka olandelayo, kodwa kunyaka eyalandela emlutshwani amazwe ahlangana futhi athi a li system siyayifuna. Yikho namhlanje sikhuluma ngoPope Benedict, ngonxa yokuthi isystem leyi sinjani, inxeba liyenze njani, liyapholiswa, yes. Siyabonga kakhulu ukwambulelwa amaqiniso la. Siyalikhulula zihlobo ezithandekayo, khambani liye kudinga embalini. Khathesi lemishini esilayo kulula, konke lokho esikutshoyo kubhaliwe in black and white, uyakuthola sikuzwisise. Ungathola futhi okunye okuthile ku-Great Controversy, upage ngu-592. Zihlobo zami, lokho kuyinto lokhu ngesikhiwa bathi kungani ku-far-fetched, kungani vele akungeke kwenzakala. Esichaziselane kuzakwenzakala njengoba utshilo ukuthi isiprofethi kasikhuthi siya, ngoba khathesi umuntu ukhangele akulokuthula, sizikhonzela, akuloxabana lomunye, kusakhatshana sokuseduze. Ukuthi akwenzakali siyabe sizikhohlisa. Ngubani wayesazi ukuthi i-COVID iza kubuthanisa abantu ngasikhathi sinye, bangene endlini, bavale, bathule, bethi Kunjalo. La sibisa balemali behlule ukuthi bangenzani ngemali yabo, bavaleke endlini. Nxa uNkulunkulu evumele ukuthi asithestise i-COVID ukuthi zwanini, kulo muntu oyedwa ongavuka ethe khonzane ngosuku olulodwa, kungenzakala. Ngoba i-COVID nxa yakwenza lalo umbuso lo ungakwenza, vele uzakwenza. Kodwa thina esikhonzayo kathesi sidinga uJesu, asimbambenini sigagadlele, sithi lanxa sokunzima sithi inkosi singemva kwakho, uzasinika amandla okunqoba. Yikho kuthiwa khona bafa ngesikhathi se-Dark Ages, kodwa bafa lokhu bekhonza, bafele kukholweni. Lathi nxa kuyikufa kuyini, bambelela, ngoba isithembiso sikhona, akulanto ekhatshana. Khangelani okwenzakala amazwe, i-Amerika yahlokoma khathesi. Okwenza ihlokome kulungisela ukuthi kuthiwe a asibe nesystem eyodwa amazwe onke. Isayini yokuthi umlimi usefuna ukuthinta esigodlweni ukuze isigodlo. Nxa ngingabuza uziphendule, iliphi ilizwe elingagobeli i-Amerika khathesi? Iliphi? Imali yabo ilamandla. Nxa kukhulunywa ngokubusa bayafika bethi heyi, lenzanga kuhle kuma-election, yibo abamele bazokhonya, abazenzi bagcwalisa imbhalo. Ukhangela uSambulo ngo-13, ivesi ngu-11 lo-12. I-COVID ithe iqalisa, kwaba ngani ngamadlwane. Abantu sathi into zeChina, bathanda izinto. Yafohla. Bayafela khonale. Yafohla. Yazwakalisa e-America, thina ngapha e-Afrika sathi ha into zabo baza kubona. Akulo wathi ilizwe lize vala iminyango lalelo lafa, kungazange kube lo muntu othe akwenziwe njalo. Kukangakanani nxa isystem leyi isihlanganisile yaletha. Ngokucindezela kumbe ngokukhohlisa yaletha okuhle kwaleyi nhlanganiso okuzavezela abantu, kuzaba lula ukuthi abantu siwele phakathi. Asiqapheleni, sihlobo esithandekayo. Ake nisikhangele isilo lesi esiphuma emhlabathini, sike sisizwe lese besithintwa nguDube. Khangela uvesi ngu-11 lo 12. Verse 11. Ngabuya ngabona esinye isilo siphuma emhlabeni, sasilezimpondo ezimbili njengemvana, kodwa sikhuluma njengomgobho. Sasisebenzisa wonke amandla esilo sakuqala esikhundleni saso, njalo senza umhlaba labahlezi kuwo bakhonze isilo sakuqala esinxeba laso elibulalayo eselapholayo. Mandlo, utholani wena ngesilo? Kumbe ngitsho lokhu, isilo lesi sesibili siphuma nga, sisuka nga? Esakuqala sithe siphuma emanzini amaningi, amanzi sathi amele abantu abaningi. Lesi siphuma nga? Usichazele lapho. Lesi siphuma emhlabeni, okuveza ukuthi kulabantu abalutshwane khona. Alright, yiphi indawo lapho okwakulabantu abalutshwane esaphuma khona? Singasi-identifya njani lesi silo? Anti liyakwazi ukuthi ngesikhathi se-Dark Ages abantu babebulawa, babaleka bayadinga indawo eyayingalabantu, abafika bahlala khona, esiyibiza sithi namhla e-America. Unjalo. Bafika yaba yindawo elokuthula, behlangana bonke babalekile ngale, hayi lapha sicele ukuthi bazana sihlalisane kuhle. Kunjalo. Kwaba yindawo yokuthi abantu bahlangane, baduduzane, kwasekubumbeka kathi kayicebo likaMlimu lokuthi kuyebunjwa isilo sesibili. Nxa lizwe kuhle, lesi silo lesi sithi kakubuyeli kuyekhonza isilo sakuqala. Sona kasithi khonzani mina, sithi buyelani kusilo sakuqala lesiyana ese-Dark Ages, esokupapa. So i-America yiso isilo sesibili esiyasebenzisa amazwe wonke ukuthi asikhonzeni isilo sakuqala ngosuku olufakwe isilo sakuqala, ukuze silinike izimali zokuthi incedise amazwe akuthi avuke. Hey madoda, ngwe nansi silo, ungasichazela i-America iqalise nini? Independence yabo ayithole nini? Anti siyakhumbula ukuthi usetshilo umfundisi laphana ukuthi ngesikhathi sensuku zobumnyama abantu babaleka, bayacatsha kwindawo yelama-Red Indians ikakhulu. Now ngo-1776 yathola uzibuse, hhayi ngoba ilwile, kodwa ngenxa yokuthi angithi kuthiwa ilempondo ezimbili ezinjengezewundlu, kwakuyi-religious le-political. Right, and nxa iwundlu likhangele iwundlu kalinjani? Lithambile. Lithambile iwundlu, ngeke lilimaze umuntu, kodwa sibona umahluko ke lapha nxa sekumele ukuthi sikhulume, kuthiwa sakhuluma njengodrago. Udrago ulwisana lomlimi, udrago uthi kakungakhonzwa uThixo, udrago uthi kakukhonzwe ngendlela yomuntu. Yikho bese kuthiwa-ke lesi silo-ke siza kusebenzisa amandla esilo sakuqala. Isilo sakuqala sasebenzisa amandla odlame. Hey madoda. Yikho phela laphana kwakuthinta ukuthi kuzathiwa ongazange amukele uphawu angathengi kumbe athengise. Ungakhangela ke lesi silo, ama-economic sanctions siwathole vela ngapha, amazwe athola ngapha. IBritain kayiwaniki, oFrance kabaniki, kodwa i-America, ngenxa yokuthi yona kuyiyona inkunzi esibayeni la, yiyo enika ama-sanctions. IRussia, ungabukela emuva ngale before 1989, iRussia zazithobelene le-America, kodwa namhlanje i-America ingakhuluma, iRussia iyakhothama. Kuthe belisana kathi i-America yathumela izikhali ngale, iRussia kayikhulumanga, zange ukuthi America ngizakuchaya, kodwa amanye amazwe bewathreatena, right? So i-system le yona ayifuni ukuthi sikhonzwe lesi silo, sithi akukhonzwe lesiyana esasilenxeba elokufa kodwa elapholiswayo. Hey, kwenzakala kuma-TV yethu, sikubukele, imbali iyagcwaliseka. Zihlobo ezithandekayo, ake nisiphaphameni, sikhangele okwenzakalayo, sibale ilizwi, sihlanjululwe ngelizwi lakaNkulunkulu, ngoba ilizwi likaNkulunkulu liqiniso. Uthi yena kwaAmos 3:7 akayikwenza lutho engambulanga kuzinceku zakhe abaprofethi. Uyikhangele iAmerica indlela elunge ngayo. Hayi, zihlobo ezithandekayo, nale ihlolele iAmerica. Hayi. Yikho phela lapha mafana ubhalutha khona is lamb like yimvu, kodwa uhlupho lwakhona imvu yakhona ibuye ikhulume njengodrago. I-America isungula yayiqondile sibili, amabhayibhili ebhala abhalwa, amasociety aqalisa e-America ukuze ivangeli ligijime, lakhuluma. Amatshetshi amaningi asungula e-America ngoba yayilokuthula, but ngemva kokubana yenza into enhle yasiveza-ke lokho okubi, lokhu uSathane afuna kuthutshe ukuthi ngizakumonyula ubuhle buvalwe. Kuhle e-America kule dola ethengayo, kodwa-ke khangela nini leyo dola ethengayo. Nxa singakeli kuya kuNkulunkulu, ekucineni kusuka kutshibilike. So kuhle ukuthi ose-Amerika khathesi longekho e-Amerika asihambeni elizwini likaNkulunkulu, siphile ngalo, ukuze ose-Amerika longekho e-Amerika sisile ngoJesu kulimpikiswano ekucineni kwayo. So simele siqaphele, izihlobo ezithandekayo, kukho konke sikwenzayo asinanzeleleni, ngoba imbali ingaziphinda vele, izaziphinda. Sixwayisiwe ukuthi sihlale singabaqapheleyo. E-America khathesi ungakhangela akula kuthula. Ya, kakhulu. Ya, ungakhangela akula kuthula. Maduzane nje bayakukhuluma njengesilo, wena lami siyabe singaphi? Sicela siqaphele. Ubufuna ukuthini, Mandlo? Mina bengifuna ukuthi kumele sibe njengamadodana ka-Isakhari, siphile okuhambelana lezikhathi zona lezi. Nginanzelela ukuthi nxa sikuzwa lokhu kakumelanga kusethuse ukuthi sithwale nzima sesabe, kodwa akhona amandla egazini lewundlu, balaleli lababukela, ukuthi uNkulunkulu uyasinika amandla ukuthi simelane lakho khona lokho esiza kubhekana lakho, siza kunqoba ngaye. Hey. Okunye ubale wayigcina endleleni, ungayibala usehla usefa u-18, kuthiwa uDrago lesi silo wasinika isihlalo sakhe lamandla okubusa. So ngezinye indlela vele nxa sibona ukuhlukumeza okuza kuphiwa lesi silo, kuyabe kungayisiso isilo esi siyasetshenziswa, sisetshenziswa nguDraco, is possessed lidimoni likaDraco. So uDraco nguye uyabe esebenza esebenzisa lesi silo. Kufana lokuthi lathi uSathane ulakho ukuthi asisebenzise ngendlela afuna ukuthi asisebenzise ngayo nxa singadobela intando kaNkulunkulu. Sithini kubabukeli labalaleli lapha, mfundisi? Sixwayisana ukuthi thina asiqapheleni umanyaniso wezwenkolo lezombusazwe. Ngiyabonga. Loba bangaze bakusekele, nxa kuyikuthi ukhonza wena ngesabatha, ungabona sezihlangene zisithi isabatha li-right, ku-wrong khona lokho. Akumelanga kuforce umuntu ukuthi akhonze, loba kuyinkolo eqondileyo ayibanjwa ngumuntu ngamandla. Loba bangabuthana bathi asikhonzeni ngesonto, ku-wrong lakho nalokho. So asiqapheleni, asimeleni iqiniso kuleli lugatsha esilalo lwe-religious liberty esithi abantu bakhululeke kwezenkolo zabo. Amapostori kakhonze ekhululekile khonaphana, amaKrestu lawo akhonze ekhululekile, wonke umuntu kumele akhulule ngoba uNkulunkulu ngwenkululeko. Ayisikho yini, umfundisi Dube? Uqondile maforo, ngoba oloba uthena ungabona ukuhlangana kokukhonza uThixo lokubusa ilizwe sokusiba yinto eyinye, limukanini, isilo sesisemsebenzini, ngoba ezombusazwe zizimele. UKristu lebandla lakhe uzimele. Ungakuhlanganisa lokhu, uSathane usefuna ukuthi abumbe isilo ukuthi abuyisele abantu ekuhlukuluzweni bebulawa, ukuthi babulale umthetho kaNkulunkulu oyiwo veza ukuthi umdali ngubani. So engingakutsho kubana labukeli ukuthi ngikhuthaze ukuthi uNkulunkulu wakho umbuso kawubanjwa ngodlame. Owakhe uyakunika ilizwi lomthetho, athi uma lilalela lizakudla okuhle kwezwi, kodwa lingaphikisa lizakubhubha. Mandlo, ungasinceda njani uqathanise la indaba yabo Shadrach labo Abednego? Mbani omunye lo, nguMisheki kanje? Yes, abafana laba benza njani abafana laba phambi kwe-image le abamele bayikhonze? Sithola ukuthi laba bafana abazange basikhothamele sona lesi sithombe, ngoba babezwisisa ukuthi indaba yokukhonza. Lokhu kabakwenzanga ngokwesaba, kodwa bakwenza ngothando olwalusuka enhliziyweni zabo. Lathi uNkulunkulu singamthanda, kuza kuba lula ukuthi ekumlandeleni kwethu sizabe sifuqwa luthando ngalokhu asenzele khona. Bacompromise yini abafana laba thi? Bala bathi uNkulunkulu wethu ulamandla okusikhulula, lanxa angaze akhethe ukungasikhululeka kwazakale ukuthi asiyikukhothama. So yinkolo esimele sibe layo, angithi phela ukuthintwa nguMandlo, simene eqinisweni, angeke siguqe. Akucompro asenzangani sibophe izicathulo. Into nxa singayenza siyenze. Asiyenze. Ngiyancenga abantu abatsha emakholejini ngapho, esecondary, qala umncane uyimele indaba le, ngoba lapho esiyakhona kufunakala amadoda, abantu abale backbone. Lathi lapho esikhonza khona badala akucompromiswa, asimene eqinisweni, indaba ngiyokukhonza. Mfundisi Dube, ungasigoqela ngayiphi indlela lindaba? Ngibamba amazwi aku-God Controversy page 593, uthena akula ozakuma ekucineni kwempikiswano le ngaphandle kolengqondo egxile eqinisweni lelizwini likaNkulunkulu. Ngesikhathi fortify wabiyela. Impilo yakhe ngelizwi likaNkulunkulu. Asiphileni ngokwani nguJesu wanqoba wathi thus says the Lord, kulotshiwe. So umuntu wonke ozakunqoba ekucineni ngophila ngokuthi kulotshiwe uzakunqoba. Ilizwi lela elitheka lisihlambulule asimeni ngalo mandlo. Mina ngizakhuthaza khona lapho ukuthi kasilifundenini lona neli lizwi ngelethu, yilo elizakusincedisa phakathi kwakho konke lokhu. Ungananzelela abafana labana abathathu, into yabo yayiyeme elizwini likaNkulunkulu. Singaba singela sisekelo yikho sizaphephuka nje njengamahlamvu, kodwa singaqinisa balaleli kulokhu uNkulunkulu akukhulumileyo ukuthi nxa kuselizwini lakhe ngokwami, nxa kungekho elizwini lakhe hayi ayisikho kwami. Amazwi amahle lawo Ngwenya. Ngithanda ukuthi ngiphe ukuxwayisa mhlawumbe kulomunye oseligcina isabatha kodwa olithatha kalula. Aluba sisehlwe ukuthi siligcine manje umumo usasivumela kuzaba kanjani aluba isystem sisithi kakungakhonzwa ngalo. Bese ngithanda ukunxusa ukubana lokhu asiyo ivangeli lamasabatha, livangeli leBhayibheli. IBhayibheli lami engiliphetheyo lelakho liphetheyo likhuluma into efana nayo. Uhlupho sisuka besithi hayi into zamasabatha. Asithatheni lilizwi likaMlimu uthi uza kulazi iqiniso, leqiniso liza kulukhulula. Asivumeni uMlimu asikhulule bathandekayo ngeqiniso, lanxa lingaze libe lilumela mhlawumbe ubusukhonze ngosuku iBhayibheli ethi ayisilo kweminyaka. UMlimu nxa esithi a-a asisuke siye endaweni yokuphepha, asimeni lapho esiza kusindiseka khona zihlobo ezithandekayo, ngoba uthi sakulazi iqiniso, leqiniso liza kusikhulula. Sizakhothamisa amakhanda aluba sikhulekayo. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga ngesifundo esimangalisayo lapho oveze amaqiniso abalulekileyo aveza obala intando yakho lentando yesitha. Engikucelayo Jehova ukubana sengathi ungasincedisa. Kakulula ukuphuma kusystem engaqondanga, akulula ukugobela intando yakho. Sicela uba Moya Ingcwele asebenze ezinhliziyweni zethu leza kubalaleli lababukeli ukuze Baba sikhethe ukuma lawe kungakhathalekile ukuthi abantu bazathini, kungakhathalekile ukuthi siza kudlula phakathi kwani, ngoba ekugcineni injongo yakho ikubana aluba umsebenzi usuphelile, ivangeli selihanjiswe emhlabeni wonke, sisindiswe, sibusiseke sonke ngoJesu inkosi yethu. Amen, amen.